esimene mäng Rocki ja Tartu vahel, Rocki ja Kalevi vahel siis algamas ning tuleme ka algkoosseisude juurde kohe. Rockil siis Gert Torbek, Janar Talts, Brian Harper, Harper siis hetkel palliga, siis Tanel Kurmas ja siis Leedu legionär Evaldas Sabas ja Harper võtab kohe ette, läheb sinna korvi alla ja sealt tuleb esimene pallikaotus ja võtame siis ka Kalevi meeskonna algkoosseisus Sten Timmusok, Sten Olmre, Josh Boone, Roland Spreimanis ja Erik Keedus. Selline on algkoosseis Kalevil. Olmre mängib täna kohe algkoosseisus. Kes siis näinud Delfi stuudiot, Alar Varrak rääkis seal, miks me ei näe Gregor Arbetit algkoosseisus. Põhjus on lihtne. Mehel on väike vigastus hetkel ja võib-olla täna teda siis ei kasutata. Ja mõlemad meeskonnad on alustanud ka ikkagi suhteliselt nüüd rabedalt. Ja ütleme, et kas rabedalt, aga selliselt otsivalt ja... No esimene kolmene oli. Esimene kolmene tuli kohe ära ja legionär näitab. Brian Harper tabab siis selle kaugviske ja saab Evaldas Saabaselt selle resultatiivse söödu. Brian Harper. Ja nüüd näeme midagi huvitavat. Ja Gert Kullamäe oli enne mängu nagu väikest lootust täis, et ta tahab näha, et ta legionäriteks ta valinud, et ta valinud õiged sellised legionärid. Hetkel me näeme, et see on nii. See on nii, et mõlemad pikad on küllalt sellised liikuvad ja kiired tunduvad olevat, mis on päris huvitav. Ja ilusti mängivad meeskondlikul ka Kalev. See kolmene läheb nüüd küll mööda. Freimanis võtab ründelaua palli. Freimanis võttis siis Nürnbergi vastu 9 lauda, viskas 14 punkti sellest kaotatud mängust, aga rünnakult ründelauda tuli vaid üks. Nüüd on see üks siis käes, kurvas palliga, Saabase. Sokki jääb seal kattesse kinni, korvi alla välja läheb, Evaldas Saabase, 2+1 tuleb sealt. Ja jällegi on märgata, et siin ütleme Kullamäe intervjuus oli ka, et ta sooviks näha kiirema korvpalli ja praegune, ütleme viisik, kes siin sees on, et just siin kahe uue võõrleegionäri pilgust vaadatuna on küll sellised teravad poisid, et väga meeldis mulle just Harperi nii-öelda selline vahelt õige, et selline kaitseturve eelnevalt, et mis lõppes pealtpanekuga. Ja Evaldas Saabas paneb vaba viske, tema on siis tulnud Leedumalt Lietkabeltsi meeskonnast, aga tegelikult on ta suure oma elus elanud siis Kanadast, ta oli 15-aastane, kui kolis Kanadasse, Olbrev on kohe kiirelt viset, see läheb mööda ja lauapalli võitluses tehakse seal Josh Boone'i vastu viga ja Harper selle vea teeb. Ehk siis Saabasest veel rääkides selline Kanada kooliga, no natuke selline Ameerika kool. 2008 oli ka Leedu noorte koondises, tuli seal Euroopa meistrivõistlustel ka medalile. Ja kui sa vaatad mehe füüsilist vormi no, ja ka Gert Kullamäe on siin öelnud, et ta ei ole nii kiiret mees palliga, kes palliga oleks nii kiiret, ta pole nagu näinud. Ja ta julges isegi visata väikese võrduse, et omal ajal oli Marcelionis leedukatel midagi sellist, et ta on atleetlik, kiire, saame näha. No tegelikult oli ka Petsikevitsus ja ütleme niimoodi kiire tüüp, aga see mees, selle mehe esitusi saame veel nagu näha, et esimene läbimurre oli kindlasti täna. Taltse, Kurmas, sok tema peale, läheb sinna korvi alla taas Taltsile. Talt saab nüüd puuli vastu proovida ja see vise läheb sealt natukene mööda. Nii et sai hakkama hetkel Kalevi meeskond taitses küll. Olbre uuesti Freimanise. Ja käed küljes ja küljes Janar Taltsil. Ja jäi korra, et me saame võib-olla siin ka kordust näha, et Alliko selle kiirelt võttis ära, aga õigustatud. Ja kordus siis tuleb, et vaatame ja Janar korraks paneb sellise käe vastu natuke liikuvalt. Sellest oli ka eelmisel aastal finaalseerimise play-offides juttu. Kohtunikud tegelikult väga jälgivad seda käe toetamist sinna selja peale. Ja täna OE esimeses mängus tahavad ka kohe nagu aastaks sellise stiili paika panna, et mängijad teaks, kuidas kohtunikud soovivad, et mäng kulgeks. Freimanise, Sokke. Ja Saabase vastu, sööb läheb Boone'ile. Ja Boone toob siit 2 punkti ära. Josh Boone on siis mees, kes on mänginud korvpalliliigas NBA. 268 mängu. Kõik need New Jersey Netsi rivistuses keskmiselt 17,5 minutit, 5,2 punkti. Pärast seda siis, pärast aastat 2010 on mees olnud peamiselt Aasias, küll Hiinas, Filippiinidel, ka Bahreinis. Ja nüüd siis tagasi, no ütleme, et Euroopa väljakutel. Taltse,
kaks sekundit jääb, viset on vaja, Talts paneb selle kolmese, siis see ei kogu. Ja näitab ka Varrak, et tuleme kiiremini palliga üle ja Timmu tuleb üle ja võtab saabase ette. Jaa, et Kalevi stiil on jätkuvalt selline ka kiire mängija. Tegelikult Timmu on tõestanud, et siin ka koondisega, et ta tegelikult suudab selle palli hästi kiiresti, vähemalt ta üritab seda hästi kiiresti üle tuua ja seda mängu kiireks ajada. Ja praegu iga käes ja Kalev saab jätkata küll audis. Ja Talts võetakse pingile ja Karolis Petrokonis tuleb tema asemel väljakule Petrokonis, kes võibolla ei oleks täna Rocki rivistuses, kui oleks teinud nii head finaalseeriot, kui ta tegi. Haalper taas kaitses, jälle on mees kaitses. Jaa, ja terav, ta on nagu terav mängumees selline ja juba teine vahelt tõige, et see on selline väga hea märk pikkade puhul, et kes tahavad nagu kaitses ka mängida ja sellist asja noolivad. Ja siin saladuskatel võib öelda, et jutud liiguvad, et mees pidi päris kõva põrkega olema. Et me nägime juba. Joo, siin jäi Varrak ette, on ju. Meile ei ette. Jaa, meile ei ette, aga võib saama. Ja Saabas virutab siit kolmese ja meestel on tuju väga hea, tundub nii. Kuju on hea ja mingid huvitavad žestid ka pallidele. Me peame nendega hakkama kohanema, et mis need tähendavad. Just täpselt. Mõlemad, nii Haalberg kui Saabas on siis fännidele mingi tervituse saatnud. Nüüd võtab siit ja tervitab Tartu Rocki Keedus ja toob kaks punkti ära. Ja esimestes minutites peale me oleme näinud hetkel tegelikult väga head korvpalli. Tuleb tunnistada, just kui ei oleks sooja esimene mänge. Kui siiski see esimene mänge on ja ega selline hooajale hea emotsiooni leidmiseks selline saada enesekindlust meeskondlikult individuaalselt, et seda on vaja ja täis vaja, ega keegi siin mingit allaindust ei tee mängu. Saabas uuesti palliga võtab kohe 1-1 ette ja näete ise ja väga atleetlikult mees me tõuseb seal püsti ka. Sellise sportvõimle ja liigutused teeb sinna otsa ja see on kõva mees. Jaa, ja Rohkon ettevalmistas ka vahetust, õigemi vahetus ka tuleb, et tuleb siis Simon Tutt ja lahkub Torbek. Et see on ka meeldiv märk, et Kullamäe juba siis nii-öelda 4 minutit mängitud leiab ja noortel aega. Jaa, Tutt siis eelmisel hooajal 20. mängus keskmiselt 12,8 minutit, 3,4 punkti ja Saabas paneb siit vabaviske ära. Nojah, et ütleme, et see oleks siis olnud vanasti Valmo Kriisa vahetus. Jah. Et see kord siis uus Valmo Kriisa ja Simon Tutt. Saabase vabaviskel 2-2. Ja Timmu tuleb palliga üle ja Saabas näitab ennast kohe sealt poolelt väljakult. Olbre veel palliga. Freimanist polegi täna eemalt pannud ja nüüd paneb. Ja see kolme läheb mööda, lauapalli saab Keedus kätte. Kalevi meeskonna uus ründak, kuun korvi all magatakse maha. Ja nüüd mees kohe vajutab ka. Josh Boone, pikkus 2-0-8. Ja päris hästi ootas selle ära, et kõik lae alla läheks. Ja vaatame, Harper toob palli üle, et see on ka midagi sellist, mida arvatavasti treeningul siis on harjutatud. On nähtud, et mees suudab palli üle tuua, et see on ka huvitav käik. 2-0-6 on mehel endal pikkus ka ja kohe võtab viske ja paneb selle viske küll mööda, aga vale vise see ei olnud. Ja Rock mängib küll väga sellist, võiks öelda, tänapäevaliku korvpalli esialgu. Nüüd puul magatakse veel kaitses maha ja võtab Gert Kullamäe seal time-outi. Natukene kaitse liikumised on sassi läinud ja Haarper paneb palli mängu ja Sutt on palliga ja antakse kohe Saabasele. Ja Kalevi meeskonnas toimub ka üks vahetus, me läheme esimest korda siis Eesti liigas Kalevi särgis väljakul Brändis Reili Rossi. Haarper, Urmas, Sutt, kohe sealt viset ei võta. Haarperile väike katte viga, et tundub, et natuke kehaga liikus kaas, aga oleksime näinud siis, kuidas Sutt esimese viske teele paneb, aga enne Haarper sai katte vea. Haarper läheb nüüd pingile ja tema asemel tuleb Janar Talts tagasi. Aga sellelt eelmise aasta Küprose meistrilt vähemalt alguses päris sümpaatne etteaste. Jaa, tahtmist oli väga näha, mis on väga meeldiv, aga vaatame, kuidas siis hakkab tõesti Brändis Reili Ross Kalevi satsi sulanduma. Seal tuleb nüüd väljakule Killingsford, äärmiselt jõuline mängumees. Ja kohe pani viske teele ka. See läheb välja, Freimanist saab vabalt proovida kolmest ja see on kotis. Ja nii vabalt ei tohi loomulikult mehi vabaks jätta. Freimanist paneb selle pimedas saalis ka ära, et siin ei ole küsimuski. Et siin ei olnud 3 meetri raadius Rocki mehi nahagi.
Ja Kalevi meeskond on läinud seda kohtumist juhtima. 13-12, Saabas kohe vastab kolmesega ja see on kotis. Ja Saabas jätkuvalt midagi kirjutab siin fännidele. Ei tea, näitab, et Kaant ei ole peal täna võibolla. Ei tea, igatahes teine kolmene ja Saabase arvel on hetkel punkte juba 10. Ja Petru Koonisel kenasti käed vahel, et oleks ära peal veel vahelt õikesel. Ja Kalev, nüüd hakkame rääkima seda, Kalev näitab jälle. Nii on, Saabas tuleb ka tagasi väljakule siis Rocki poole pealt. Harper Saabas siri siis kahe peale kokku on toonud 15 punkti, ehk et kõik 15 punkti on olnud hetkel uued mehed Rockil, teised mehed veel pole saanud. Ja kas vilistatakse viga või palli kaotus, siiski viga Torbekule tundub, et väike käekontakt, käekontakt ja kaks viset on tulemas. Nii on, kaks viset tuleb sealt. Vabariski on läheb Harper, nii et seni kaks legionäri ainult skoori Rockil teinud ongi. Vabalge. Ma ütleme, et see sektor, kuidas tundub, mis teine läheb? Ja, no läheb ikka, et mõistab ka. Ma ütlen, et siin vanas hallis on valgustus ka natuke kehva, aga ei näe neid korve hästi. Ja vabavist, et jõuab pimedas saalis ära panema. No. Ei läinud seegi. Aga Talts võtab ründale vaballi, sokke. Killingsvalt kaitses on nüüd näidanud kindlasti, et mees on omal kohal. Vähemalt Petru Koonisega sai väga-väga hästi hakkama. Aga tantsis, et kogu aeg on käed vahel, elu lihtsaks ei tee. Huvitab mängumees, väga palju tundub, et ei ole. 2-3, jah. Ja selline, aga mängib, ütleme siis enda ja viitsa vahepeal isegi, et Charles Barkley möödi süüks. Ja läheb sokk lõpuni seal mööda. Ja me näeme keda väljakul hetkel Kalevi meeskonnas. Me näeme Rain Veidemani väljakul, kes pidi olema siis kui ja kui teemal. Aga ikkagi nüüd Varrak paneb ta platsile, Torbeke. Ja hästi leitakse puun uuesti ülesse. Ja kui seda meest korvial osatakse toita, siis see mees teeb küll ära kõik, tema taha seal ei jää. No, purralik kate, hea lõige. Ja kui seal abi korvi alla ei tule, siis niimoodi need asjad hakkavad lõppema. Saabas uuesti ja laseb kolmanda kolmese. See läheb nüüd mööda. Killiks võtab laua palli. Veidema tuleb sellega nüüd üle. Jätab Torbekule. 20 sekundit ja perandaja lõpul. Ja Varrak näitas ka, et ei lähe kiirele rünnakule, et rautab asja maha. Ja teeme siis verandaja lõppu normaalse lahendi. Ja Rosse. See normaalne lahend on see, et Ross läheb korvi alla, tahab, et see pall ära loetakse, seda ei loeta. Ja sealt jõuab veel Rocki meeskond viskele, see vise läheb küll mööda. Aga see oli nüüd see koht, kus X-Fort, Boone ja Ross. Et jääb see koosseis Rockil, kellega lõpetati, vabandust Kalevi, kellega lõpetati. Ja Torbek, Saabas, Tanel Sokk, Harper ja Talts on väljakud siis hetkel. Rockit ja kas Rock proovib maala mängida? No, nii tundub ja ütleme, et natuke siis tempot hakata muutma, aga... See on võimas mees, see on selline vedur, millel ei ole diislit vaja. Ja no, saad ei tohi eest ära taganeda nii-öelda, et Tants natuke kiiresti läks eest ära, proovis kopa peale lõpus mängida, aga no, meie mehel on ka kogemus, ütleme nii. Aga mõlema meeskonna legionärid on sellised kaitses väga lahedad, nad teevad oma asju nagu innuga ja seda on lust vaadata. Et siis nii mõlemad meeskond selle koha pealt sisu peaks taga hakkama olema. Ja Talts toob siis oma esimesed kaks punkti siin nüüd ära hetkel. Kuulida uuesti, sööd läheb välja, Veidemane. Sööd väga hästi liigub ja just ei hoita kinni, kui nüüd Ross on muidugi see mees, kes võib seal natuke kinni hoida. Aga. Ja Kuhn uuesti keerab sealt ja keerab ka kaks punkti jälle ära. Ja mehe arvel on ei rohkem ega vähem kui kas 8 punkti juba. 10 siiski, jah, nii et kaks tükki oleme maha maganud. 25-10, Josh Boone'i arvel. Ja mehe väljakult on viskad on hetkel 5-5 siis. Ja sama palju on ka siis Saabase arvel Rocki poole peal 10 punkti. Et legionärid on soovinud näidata ennast täna ja... Ja kus seda paremini näidata, kui hooaja avab mängus. Ja siit tuleb siis esimene viga ka Rain Veidemanile. Kui Varrak Veidemani väljakule on pannud, siis tähendab, et ta ikkagi on võimeline liikuma ja hoiame küll pöialt, et Veidemani see vigastus siin vähe suuremaks ei läheks. Sokk paneb vaba selle viske mööda. Torbek saab siis lava palli kätte. Saabas kohe võtab 1-1 ja juba ta on korvi alle. Ja palli jõuaks seal käest ära. Martin Torbek seda teeb, aga
Aga oli kiire. Oli kiire küll, astub küll kiiresti edasi. Ja kiiresti jõudis ikkagi ka Torbek sinna järele astuda ja puhtalt ära lüüa, et muutuliku silma all asi toimus ja viga siit ei järgnud. Kalts uuesti. Sokke. Hetkel nagu tundub küll, et nende Leegnarid taha on isegi võibolla liiga palju, kui nüüd Torbek võtab kolmesse, see läheb mööda. Ja võtab ise Torbek ka palli. Ja segatus siin ka Kalevi meeskond. Saabas saab proovida veel kolmeste, see läheb nüüd mööda. Esimest kaks pani sisse, järgmiselt kaks on mööda pandud. Ja aga ilus viske liigutus on selline hea pehme vasaku käega. Et võiks minna küll. Võiks minna küll ja eks hooajal neid minema kovasti ka hakkab. Ja ta on ikkagi nii puhtalt, ta vasakupäeline mängija, kui see üldse olla saab, aga kui ta on nii kiire, siis see kompenseerib selle ära, et on paremat kätmel üldse kui ei ole. Jah, aga me võime ka paremalt poolt läbi minekud hakata nägema. Nüüd läheb Ross lõpuni välja ja teeb saama selle sealt ära ka. Ja kas me näeme esimest väikest sellist kusti juba niimoodi nagu tekimas, et vahe on kaheksa silma Kalevi kasutada. Ja Rocki ei ole tükk aega sellist normaalset vahendit lõpuni saa. Läheb välja Sokke, Talts ja Talts muudkui proovib. Ja see on kotis ja Talts paneb siit kolmes ära. Taltsi arvel viis punkti. Ja juba Kalev on üle ja juba on see Taltsi kolme sekundi alas ja visegi tehtud või juba korda Kalev. Rock läheb minna ja läheb Sokke ja kas jalg ei läida, et Rock tegigi sellise viske. Aga natuke tundus, et see ja Varrak võttis kohe taimaudi ka. Nii, Timmu, Keenus, Kuul, Ross ja Killingsvorm, selline koosseis hetkel siis Kalevile. Rock ikka proovib maa ala veel. Jaa, kaks maa alas. Kui tihti mängitakse 2-3, siis praegu 3-2 maa ala on see, mida Rock proovib siis Kalevile peale suruda. Aga Eina Harper on... Harper võtab palli ja tuleb rahulikult kiiresti üle ka. Esimest sööt on näinud ja juba vastutab saabas mööda. Sokki ei kohe selja taha talle. Ei, on täitsa lahe koostus, mida nagu siin aastavastus jälgida. Nüüd saaks Kalevile ära lahendama selle asja. Aga mööda paneb selle viske ja hakkas seal keeruse vastu. Võibolla on liiga pehmeks tegelikult või keeruliseks tegelikult. Keeruliseks, jah, et oma raskema poole peale tegi mööda. Ja ja nüüd hästi jääb Sokkorvi alt Killingsfordi üles ja Killingsford toob sealt kaks punkti ära. Stendimus Okult suurepärane resultatiivne sööd seal tuli ja see on talle nüüd sellest mängust täna kolmase. Ja teid ühe palli kaotuse siia maani siis, et puhul lasub võibolla neid ka jälgida just. Toronine, Tanel Sokke. Otsajoon on kinni. Toronin uuesti. Sööb vähem välja. Tanel ei saa seda palli korralikult kätte. Tundub, et talle see Spoldingu pall võibolla kõige rohkem siin probleeme tekitada on. Harper paneb kolmese ja sealt tuleb viga. Ja Harper läheb vabaviske joonele. Ja kas saab lausa kolm korda seda proovida, seda viset selle nii on? Nii on, sealt tuleb kolm vabaviset. Nüüd on huvitav vaadata, mis mees vabaviske joonelt siis on. Et kui esimesed kaks pani mööda, siis kas oli tööõnnetus või mees ongi selline 20% mees. Freemanis tuleb väljakule Kalevi poole pealt ja Poon läheb minema. Josh Poon täna siis veel ei ole mööda viset teinudki. 5-5 on mehe kahepunkti visked. Vaba visked 4-0 ja Harper ja tundub, et ikkagi see... No, saal on pime, ma räägin kogu aeg, et siin see nurk ei ole hästi nähtav, et mehed peavad harjuma natuke selle. Kuigi ei ole üldse selline nagu lootusetu vise, aga see kui sisse ei lähe. Ja meie sise ka naerab vaikselt 4-0 siis. Tema jaoks on viis kootu teatud, selle paneb ära ja... Ja toob oma kuuenda punkti. Nii on, sealt see tuli siis. Vaba viskend siis 5-1. Timmu Sokke palliga. Reimanis. Välts nüüd ei pane käsi külge, ootab seal kohe. On valmis mehe vastu võtma, aga käsi selja peale ei pannud. Siin on kaks viga juba olemas ka. Timmu uuesti. Vennad oma vahele ja seal tuleb Timmu vise ja paneb ära. Ja sinnasti pärast õhtud ikkagi söögilauas arutatakse. No, täna võib-olla erinevad söögilauad veel, aga... No kunagi hiljem jõululauas. Ja see oli ilus Harperi. Ja Harper võtab seal. Ja jooks. Ja. Varrak on suuremaks siin selle tuega kasvanud, et ei näe mööda tast hästi selle kaabel. Ülikond on tal suurem. Patika välja vahetab. Ja Timo Eifus tuleb väljakule, nüüd Eifus ka samamoodi siis. Kullamäe enne mängu ütles, et otsib talle paar minutit. Ta nüüd on ikkagi meeskonnaga trenni kaasa teinud ja võiks hakata nüüd mängumeheks taas. Timmu paneb taas teele. Ja kuidagi jääb silma, et Timmu võtab ka päris palju viskeid. Ega ta peabki.
kõvasti Kalevi võitavad seal nüüd ja reaal saab kõvasti. Saamasta pea ja Kalevi meeskond on kõik siin meie kõrval püsti. Ja Ross, Ross püüab olla siis musta tööga kasulik käes. Ja et kui me vaatame pitu hooga ette, siis kui tipuga on, et noh, ta peab hakkama ka sellised viskeid rohkem võtma ja et see skoor peab teha sellist head arengut enda mõttes ka ja selline 10 pluss võiks olla ikka sellise mängus juurde, väga mängijad peavad see oli siis Evaldas Saamase kolmas viga juba, nii et kolm viga on Leedu Leegular teinud. Siin on esimest poolaega veel 5 minutit mängida. Ross jälle palliga ja kohe katte tagant tuld annab ka ja mööda läheb see. Lauapalli saab Timmu kätte, sööd välja Ross ja laseb sealt lae alla Kurmase ja kolmene võtke välja ja Brändis Reili Ross toob seal kolm punkti ära ja vahe on jälle 9. Jälle 9 ja Kalev on mõnusalt agressiivne siin nii-öelda ründa lauas ja näitab kaitsed ennast. Ei ole paha. Norbeck käeb. Katte kattest mängitakse Eiffusiga vabandust Toronin ja Toronin läheb lõpuni. Ega tal vist alguses seda plaan ei olnud seda viset teha, aga lõpuks pidi viskama. Ei, no kui ikkagi läbiminek ette võetakse, et siis see plaan ikkagi võib-olla seal ka on, aga 2 punti tuli ära ja Ross ja sööd käib hästi ja kogu aeg on kuskil keegi vaba ja Freimanis paleb selle kolmes ära. Ja see, mis moodi Kalevimest on seda söötu jagab praegu hetkel, just kui oleks kokku mänginud juba aastaid. Väga ilusti ja täpselt siin see Killingsford, ütleme jah, ja on selline mustatöö tegija, aga samas on juba siin teine 2 punti, et ei ole juhuslik midagi, et on selline väga tark mängumees, et väga lahe on jälgida, et tema see söödu liigutamine ja katete panek, et temas on tulemas selline võitme mängija Kalevia. Kalev Kramol siis, kui Nürnbergi vastu tuli neid pallikaotuseid tükki 19, siis hetkel on tehtud 3 pallikaotust. Ja restatiivseid sööte on meeskonna peale kokku 7. Killingsport läheb pingile ja puu tuleb tema asemele. Ja, et vaate mees, et võib-olla koori meeletud palju ei teegi, aga ka 4 punkti ei ole üldse maa saab. Roolin maadleb seal hetkel ja saab näpud vahele küll. 38 jääb poole ja lõpuni minna. Keedus proovib kolmeste. Jälle kogu aeg ikkagi normaalne vise. Mees oli täiesti vaba ja pani küll mööda. Ja nüüd Ross. Ja enda kohta on liiga vaba, aga taas saavad lauapalli kätte siis Kalevi mängijad. Ja teise lauapalli. Ja lauda on siis hetkel 20-20. Ja suure väras, et Kalev seda palli liigutab. Ja tundub, et neil on täpselt üks mäng seljad, aga millest on võib-olla mingid järel. Ma ei tea, kas nii palju on või mitte, aga jut sama, et Rock on kõige laua selgelt kaotus. Ja et kõlas läbi, et we are lazy, noh, et me oleme nagu laisad selles mõttes ja nagu natuke nagu ajavil, et Kalev on hetkel paremini valmis ja seis pegetud seal. Kurmase, Toronin veel. Korvi alla, Eiffusse. Seal on nüüd puun vastas Eiffusil ja Eiffus keerab 2-1 sealt ära. Sai küll Josh Boone näpud vahele, aga tegi seal selles olukorras vea. Ja ilusti vaatame, näeme, et tegelikult päris hästi seisakas ja pani vastu käsi. Ja et sirget kätt üritas küll tõsta, aga Eiffus võttis oma käe nagu lähemale viia ja kontakt oli. Ja Boone esimene viga. 12 punkti kõrvale jätkuvalt mehel siis väljakult 56-6. Ja vabaviskeid nüüd ka Rock ikkagi sisse hetkel ei saa. 9-3 on vabavisked. Timmu Freimanis. Ja jooksu moodi oli see, nii oli. Ja Freimanis oli küll, tegelikult küll. Oli jooksu moodi ja kordub siis seda ka 1-2-3, nagu Tatu sammud käivad. Ja. Või 2-2-3 või kuidas seal käib. Eks siis pallikaotus seal tuli ja see nüüd Kalevi meeskonna 4. pallikaotus. Kui esimene poolega varsti hakkab lõppema. Saabas. Ja ütleme, et Keedus täna siis etendab nii-öelda Arbeti rolli, et üle ja peal ja ajab siis Saabas taga.
seal tuleb taas viga, et John Spool selle vea sealt endale korjab, sest tal on lühikese aja jooksul teine. Ja, ja ei saa nagu Veipuse sellise massi vastu seal, kes Veipus ka rahulikult lähebki. Kaalu on, et, et sellega on praegu selgelt Spool nagu hakkama jäänud. Hakkama ei ole saanud. Vaatab, kas mängitab kolmandat korda veel sinna peale. Miks mitte proovida kolmandat korda veel pukki Veipusile? Ja nüüd Veipus alla läheb, pall alla. Harper seda palli talle ei anna sealt, aga Eiffus võtab ise selle palli lauast, teeb peale viski selle mööda ja Puhl võtab sealt lauapalli maha. See on talle nüüd viies lauapall 12 punkti kõrval ja Eiffus teeb Timmu vastu vea. Ja vahetus tuleb, Petru Koonis tuleb väljakule. Ja ära võetakse Harper. Harperil ka selles eelmises olukorras ikkagi võib-olla natukene jälle seda no, tahtmist, tahtmist on hirmus palju. No tahtmist on, leping on ju tegelikult taskus, et siit nagu no, ei las proovib, ega ei juhtu midagi. Ja Puhl veel ja Puhl läheb korvi alla välja ja Petru Koonis seda järgi ei jõua. Sealt läheb Puhl vabaviske joonele. No ja Petru Koonis soovis seda nagu kätt vahele panna sööduliinile ja seal oli backdoor lõige ja seal oli see laen. No nii, vabavisked sellel mehel siis. 4-0 siia maani. Ametlikest vaberitest pikkus siis 208 ja 5-0. No, ütleme niimoodi mõlemad legionärid siis vabaviski joonel eriti ei hiilga eel, aga et, no, ma paneks selle ikkagi sellise ämara valguse, veel kord ämara valguse peale, et need vajavad harjumist. Et... Ja kui Arperi vabavisked nagu lubavad, siis, siis Puhlil tegelikult ei luba. Aga ei ole hullu, muud asjad lubavad, Zabas. Eiffus võtab veel sealt kohe ja tahab teha, tahab teha. Ja kuidas teeb? Ja keerab ära sealt, keerab ära ja on nüüd leitud Timo Eiffusi näol relv sinna korvi alla, kes Puhli vastu suudab teha. No, ma veel kord, et rahulikult füüsisega, et, et no, Kale peab ka suutma seal kohe sellise keha vastu panna, et ta ei saa nii kergelt tulema hakata. No arvan, et Killingsport saaks Eiffusiga paremini hakkama. No näeme seda veeldi kindlasti, et varraksid teiseks poola. Oih! Ja taas milline sööd Timmult. Ja see on tal neljas restatiivne sööt, neli lauapalli. See on juba Teodosici sööt. Et küll see mees sinna jõuab ja kui jõua, saab pistu leidi jääda vastu pead, et miks siin ei ole, kui Mararek Toronin on siis. Toronin tundub, et raiskab kõik oma hooja viskelt kohe esimeses mängus ära. Ei, ära nii hullusti ka ütle, et, et Toronin on hea mängumees ja sellest võttes alati, ei, alati vajalik. Et, ei, on kolmest kolmand ala pandel, üks kolmene ka, siis ja korvi alt nüüd Timmud on veel kaks punkti ära. Ja kaitse nagu eriti hetkel ikkagi Rockil ei pea. Ja kaitses peavad, no ütleme nii, pea 50 silma lasta poole, no ei ole 50, et noh, et ütleme selline 7 silma on natuke liiga lihtsalt tulnud võibolla. Kurvas. Petru Koonis. Ja proovib siis Stevanes Freimanise vastu ja Freimanis teeb ta vastu rea. Ja see on viies viga Kalevi meeskonnale kokku. Ja Freimanisele on see endale kas kolmas või teine. Teine viga. Aga veel kord, nüüd kui poole lõpuni on siin 40 sekundit aega ja Petru Koonis läheb vabaviske joonele, siis sellise tempoga mängu, no väga ikkagi ei mäleta Eesti liigast. Mõlemale poole. Tempo on hea olnud, et, et võibolla ka publik pole siin harjunud sellise tempoga, et kogu aeg jõuab laksutada, et ühele poole teise poole, et, et jälgib publik sellised häält teevad, aga vaikselt jälgivad, et mis teevad, et analüüsivad mehi ja ütleme, et ka publik vajab natuke sellist üles ärkamist hooajaks. Petru Koonis nüüd vähe parandab siin Rocki vabaviske protsenti ja see vile meheks ja on täna siin ka. Ja Rock näitab ennast üle välja. Taroni jääb seal tipu peale. Keedus. Juba on olemas Killingsfond ja sööd käib ja on olemas Rossil koht, jäts panemata siin. Sööd veel välja Keedusele. Keeduse kolmene mööda läheb ja lauapalli ja jälle võtab Kalev selle. Jälle võtab Kalev selle. See on nüüd küll käsitlematu, et, et Rock ikkagi oma kodu täiesti lahti jätab. Ja siin on kokku lepitud, et viimased sekundid jäävad Rossi peale. Timmu andis selle vaba tahtlikult ka kiiresti palli ära, aga... Ja jälle on Keedus vaba. Jälle on Keedus vaba, paneb kotti, aga see ei loe. Kõik oli õigesti mängitud, lihtsalt aeg sai otsa. No, 0,7 sekundit jäi nagu tundus puudu ja vähem kui sekundiga. Saamas tuleb palliga üle, 4 sekundit jääb. Siin pole muud lahendust kui ise teha ja teeb selle viske tema ka ära, paneb mööda.
Fakt on see, et Rock kaotab selle poole ja Kalev võidab võõral väljakul 40. Nii on. Ja Rocki poole pealt siis Kurvas, Harper, Saabas, Gert Orbeke ja Jaan Talts on alt koosseisus. Nii et sama koosseis, millega tegelikult mängu alustati. Freimanisse, Timmu Soksis, Keeduse, Olmre ja Puun sama koosseis ka Kalevi, millega alustati. Olmre alustas ka alt koosseisus, mängis siis 4 minutit ja 50 sekundit läks pingi peale ja rohkem ei saanud. Ja Alar Varrak on oma sõnadele hetkel kindlaks jäänud, et Gregor Arbetit me täna näinud ei ole. Ta ei taha teda täna kasutada, mõeldes juba nädalavahetuse VTB liiga mängu peale. Sokke versus Paltse, koondise mehed oma vahel. Sokk võtab selle viske ära ja paneb kotti ka. Ja kahene see on ja Stendimu Sokku ütleme nii, et hea mäng saab aina jätku. 8 punkti nüüd tema arvel. Ja eks ta hooajaks vajab ka siin sellist. No ütleme, koondise mängud lõpus olid ka väga, väga okeid ju, et sellist pikk VTB hooaeg tulemas. Et vajab sellist kindlust, et Kalevil sellist kohast number ühte nagu väga palju rohkem seal võibolla ei näegi, et siin Ross võib aidata, aga Torbek ka loomulikult, aga sellist, no, kes ikka hooaja vältel kindlalt veab. Tema teeb need minutid. Tema teeb need minutid, täpselt nii. Saabas. Keedus seal kaitses, see ei kord saadakse hakkama, Saabas tahab veel võtta. Ja läheb viske peale arvatavasti siit. Kauaks jääb. Ja astub ikka mööda, astub ikkagi mööda ja teeb ära. 4 sekundit oli rünnaku lõpuni, kui mees oli palliga kolmes joone taga. Ja sealt jõudis veel 1-1 ette võtta rahulikult, et 2 sekundit ei aega ülegi veel. Ja täpselt selle tunne, et nüüd peab viskama, aga mees võttis läbi murda teha ikkagi. Puune. Ja Rockman kaitses, Tormek aitab selle puunde pea. Ja nüüd vaatame, Joss Puunile on see kolmandaks veaks. 3 viga on veel Erik Keedusel. Kalevi meeskonna poole pealt. Rockil on 3 veaga vaid Evaldas Saabas. Ja Keedus sai praegu Varrakult sellise peapesu, et ei tea, mis ta läpselt ei meeldis. Torbeke, Kurvas, Saabas uuesti, Kurvas keedus ette, läheb mööda, aga saab ründelava palli sealt kätte Harper. Harper tahab jälle taas ise teha, sööt läheb välja. Ja võtab veel Kurvas 1-1 ette. No vähemalt võtab, et esimese poole on väga palju Kurvast ei märganud väljakul siin, et eks selline... Ka tema siin Rocki mõistes võiks ju leida sellist stabiilset enesekindlust, kui me nägime ikkagi finaalides, et see on ju meie on nauditav publiku vaata endal ka kindlasti. Jaa, finaalide MVP siis nagu me teame, täna siis 13 minutit hetkel mänginud ja need on esimesed 2 viset, mis üldse tegi. Põlevad küll mööda, nii et hetkel veel nulli peal. Olmre. Freimanis. Taltsi vastu päris hea positsiooni peale palli, aga Rock tõmab korvi alla kokku ja saab palli kätte. Ja kahene kulp oli siin Rocki mees, et Freimanisele. Freimanis teeb kiiresti jälle vea ära Harperi vastu ja Freimanis ei ole nüüd siin kohtunikud absoluutselt rahul. Ja mitmest viga see Freimanisele on, see on Freimanisele 3. viga. Kalevil on ikkagi pink ja võib öelda küll hetkel päris pink, et seal võiks tulla küll mehi. Torbeke ei ole siis täna veel näinud Kalevi meeskonna uut, samuti uut mängijat Raplas tulnud Janar Sood, kes siis ka VTB liigas platsil ei saanud, kui Olmre võtab sealt kolmese ja paneb kotti selle. Ja teeb seda, mida temalt nagu ega väga palju rohkemat ei oodata, kui mees vabaks jääd võtta viska ja raba kaitses ja sinu töö on tehtud. Et need minutid, mis tuled, et väljakul oled, et vaba oled, tuleb visata. Jaa, et Olmre eelmisel hooajal need mängud, mis ta mängis, 3.20.12, kui siin Saabas taas ette võtmas on. Ja aga Saabas arvab, et ta sai vea, aga tegelikult keegi puutus hoopis peale palli lahti laskmist rõngast ja korv loeti lihtsalt ära. Ja 2 punkti sealt talle tuli. Ja Saabas arvel 14 punkti. Olmre uuesti. Freimanis. Timmu ja Taltsin seal läpud vahel on. Rünnaku lõpuni 5 sekundit jääb, Freimanis viib sealt mehed lae alla, Sokku kolmene, mööda läheb see. Aga jälle Kalev üli hästi liigutas seda palli ja võibolla natuke isegi tundus, et üle, et viske koht oli ka Freimanisel olema. Ja Saabas siin ei küsi, paneb kohe teele ja Saabas toonud 7 punkti järjest. Ja 17 punkti on Evaldas Saabase arvel. Ja mõlema mängu, mõlema poole alguses on mees olnud hullu pööra resultatiivne. No jah, ja Keedus tegelikult on tal juures ka ja praegu Varrakule jälle ei meedinud, et ta nii vabalt selle ära pani. Aga nüüd arutatakse jälle lahti.
aga see, et Kalev paneb neid kolmesid ikkagi suhtsid palju mööda, see on hetkel Rocki päästnud ka, võiks öelda. No on ja lasnud Rockil mängu tagasi tuua, aga siin jutu lõpetuseks, et praegu tuuaks siis Ross sisse arvatavasti keeduse asemel. Talsi kolmele läheb mööda, saamas saab selle laua palliselt kätte. Kuskil on ülekaal, puuni pole korvi all, nüüd ta jõuab sinna. Harper, selle meelt väga palju palli tagasi välja ei tule. Ja palli kaotus tuli sealt. No tahtmine on hirmus jätkuvalt. Tahtmine on hirmus, et näidata, aga ka Keedus ei olnud, ja nii Keeduse vahetus Rossiga tuleb, aga Keedus ei olnud papis poiss, et pani keha vastu ja ütleme, siin on võibolla isegi kaalu kasu, kui Keedus ka väga suur ei ole, aga Kaal räägib võibolla Keeduse kasuks siin Harperiga. Freimanise ja võtab kohe Taltsi 1-1 ette ja kaotab Freimanis palli. Ja Rock tuleb saabas sööd Kurbasele ja Kurbas lõpuni välja ja 2+1 tulevad seal. Ja kui Kurbas paneb vabaviske sisse, on meil taas viik majas. Üle pika aja, aga viik on majas ja Kalev nagu teisele poolajale on tulnud nagu selliselt pehnevalt, kui lõpetas esimese poolaja. Et ei saa öelda, et Rock midagi ülemäära siin muutus või paremaks on ajanud, aga Kalev ise on väike pehmemal. Ja viik on majas, 48-48. Kui mälu ei peta, siis suurim vahe oli 9 punkti Kalevi kasukse. Ja seda lausa vist 2 korda, et ja selle pealt on Rock suutud tagasi mängu tulla. Olbre uuesti. Svetimusok versus Taltse. Ja puun leitakse. Ja see mees jätkuvalt ei ole mööda pannud. Jätkuvalt ei ole Joss Puun mööda visanud. 8-8 2 punkti visket. No ja talle tundub, et ei tohi lasta viskele, et tuleb ikka viga ära teha, et siis on vähe suurem lootus, et punktid tulemata jäävad. No Taltse põhimõtteliselt tahab vastu teha, ei annab Kurbasele. Kurbas läheb ka aina rohkem hoogu seal. Ja nüüd mängis sinna meeste vahel ühes kinni, viga sealt ei tulnud ja Ross läheb kiirelt üle. Sööd välja Freimanis ja esimese pealt ei pandi, jäi seal mõtlema ja nüüd paneb mööda. Ja Ross võitleb seal lauas mehiselt, aga pall on Rocki oma. Saabas tuleb üle ja see tempo läheb jälle suureks. Kurbas sööb välja Saabasele. Ja sööb teeb pallem natukene kinni, et Rock ei leia sellist head viske kohta nagu üles. Et natukene nagu tempo maas on näha, et on ikkagi esimene mäng. Et ütleme selline pool sekundit või vähemgi veel on nagu asjad maas. Ja Freimanis lahkub siit. Freimanis on siis täna nüüd hetkel siin Erki teisel poole. Nüüd päris ohtlut. 5 minutiga on teinud Kalev 5 viga. Rock teinud 1 vea siiamaani. Taltsi vabavise on. Taltsi arvel 6 punkti. Teine ka. Ja Talts läheb kohe ära ja sealt tuleb Eifus ja Eifus esimene poolaeg väga sümpaatselt just selle puuni vastu sai hakkama. Ja no, tegelikult ju esimesel poolal nägime me ka sutti mängu tulemas. Nüüd on see käik kuidagi muudetud, et asi läheb juba natuke võidu peale, et Oronin on selles rotatsioonis nagu sees. Ai, Eifus sai esimest korda Killingsfordiga hakkama. Rosse. Killingsford uuesti. Läheb, surub seal ära Eifus ja surus ära koos sireeniga seal sisse. Ja jube tugev mees on see. Ja ta teeb täpselt selliseid lahedaid mustatöö mehe liigutusi, et väga kihvt mängumees. Sellisega on nagu küllalt mõnus mängida. No vaatame Eifusi. Sai korvi alla ja ei panda ära sealt. Aga nägid selline nagu mustatöö värk, et ta teab, mis kaitsaka või ründaja tegema. Naudib, mees naudib. Et... Ja suu käib praegu ka, suu käib veel. Suu käib, et... Ja pilgutab oma meestele silma ja kõik on õige. Et see sinine ala on minu ala siin, et... Aga vaatame, ka Eifus on muu... No poista seda keelt ei jaga väga. Jaa. Me ootseme natuke seda duelliga esimesel poolel, nüüd me siis seda näeme. Harper. Ja Harper ehmatab siit taas ühe kolmese esimese pani sisse. Tundus, et tegemist on täiesti kullatükiga. Aga natukene on nüüd ikkagi Harperi puhul ka seda... Tõrval olnud ja viga tuleb sealt ka. Ajat, need on sellised visked, mida arvatavasti hakatakse treenerite poolt nagu nulli tõmbama. Et pole ettevalmistatud vise selline pool. Noh, pole õige koht nagu panna. Et me oma mehed ei oota, lauda ei saa keegi minna. Ja...
Ja Ross versus Kurbas nüüd. Natuke sellist Kalevi meeskonnast, natukene tundub, et on ka sellist rohkem ise tegemist, kui oli selle esimesel poolel, see sööd üli hästi jooksise. Ja Harper valeb veel mööda, Killingsford võtab lauapalli sealt maha. Killingsfordile on see seitsmes lauapall ja Ross laseb kohe kolmese teele, see läheb mööda. Ja Harper lükkab selle palli saabasele, nüüd me näeme taas 1-1 ettevõtmiste. Ja see pall pühitakse sealt ära, aga loetakse ära ikkagi. Aga huvitav, nüüd tahaks küll kordust näha, et see on super nagu kaitsetöö Kalevi poolt, et kolm meest on järgi. Ja puutus vist rõnga ära tõesti, et Alliko nägi oma terava silmaga selle ilusti ära ja väga õige otsus. Nii et ütleme nii, et Zabas on saanud sellel poolel 4 punkti, nii et pall pole läbi rõnda läinud. Killingsford uuesti. Jälle Eiffusi vastu. Ja suutis ära suruda Eiffus, aga ikkagi viga. Ei, aga vaat see, kuidas ta mängib selle kehaga seal ja mees naudib, et silmad käivad, välguvad, otsib söötu ja see duell on hea. Seda duelli saame veel aasta. Killingsford, Poon, Veidemann, Keenus, Ross on Kalevi koosseis. Toronin, Zabas on tagasi väljakul, Petru Koonis. Sokki ja Eiffus. Ja minut jääb kolmanda veerandaja lõpuni. Puune. Mängib sealt Rossile. Ross Saabase vastu võtab 1-1 ette. Läheb välja. Veidemannil on koht olemas. Veidemann paneb kolmese. Ja nüüd oli täiesti normaalselt jälle koht välja mängitud. Ja väga nagu lihtsa mänguga tekivad need kohad Kalevile. No hea läbiminek Rossilt või teravus õigemini. Ja nõrge määr andis korraks abi seal Veidemanni pealt, kus võibolla seda abi ei tohiks anda. Ja Veidekas pani naksti ära selle ja 17.5 on Kalevi meeskonna 3.50 ja sealt Ross teeb vea Toronini vastu. Ja see on see timeouti koht, kus lepiti kokku, et Toronin mängitakse pukki. Pall sinna pukki jõudis ja vea hinnaga Ross teda siis nii-öelda ja Kristi nagu nii-öelda vastu keha või natuke käte pihte ka. Ja vead täis Kalevil ja Rockil võimalus lihtsalt kaks punkti tuua. Ja Rocki meeskond on teinud nüüd 4 viga ära, et järgmine viga tooks ka Kalevile vabaviske, aga siin jääb mängida vaid 31,6 sekundit ja Toronin paneb vabaviske ära. Marek Toronin arvel nüüd 8 punkti. Eelmisel hooajal oli tema keskmised näitajad 4,1 punkti. Ja teine läks mööda. Ja kokku lepitud, et ikka jah, et rünnaku sellised teevad kiire rünnaku Kalev küll, aga Ross neid lahendama on pandud, et see on nagu kokku lepitud asi. Ja Ross läheb korvi alla, seal on Petru Koonis, sööd läheb Keedusel ja Keeduse kolmene on ka sees. Ja nüüd kui Kalevi meeskonna kolmesed kukkuvad sisse, sest need on normaalselt välja mängitud kohad ja siis on muidugi Rockil keeruline. Need on 2 tükki järjest, Saabas võtab ette 1-1, läheb Rossis mööda, teeb selle viske ja läheb vabaviske joonele ka. Seal on vähe arutamist ja mehi kõvasti sõlmes. 1,1 sekundit jäi mängida. Ja Saabase arvel täna siis seni 19 punkti. Ja praegu siin Varrak Rossile nagu tulevaseks aastaks õpetas sõnu, et mees, see mees on ainult vasaku käeline. Vasak käsi kinni, ära lase vasakule mööda. Aga noh, eks need õpivad tundma ka ja siin läheb aega veel sellega. Ja Saabas saab siin nagu oma vasakuga siin kõvasti veel seda vagu kütta. Jaa. Mees kevadeni vastu peab, siis tahaks näha, kui finaal seeres siis. Ja kui ikka veel ei teata, et mees osakule läheb, siis on jama majas. Ja just. Kui 1 sekund mängida ja Rossi kaugev ise. Ja ei olnud kaugev. Ei. Ta on teinud, aga ta ei ole nagu vägistanud ja märk, ta on nagu päris hästi need asjad ära toonud. Ja Rock on ikkagi jäänud punkti hätta, kui teda ei ole. Et saame näha, kui mitu minutit ta nüüd kokku siis saab, kas mängib tõesti viimase veerandaja. Täis 10 minutit. Ja Reili Ross tegelikult teeb seda praegu, miks ta Kalevisse on nagu ka toodud küllalt hästi, et loob teravust, otsib kohti ja sellist väga hea pallikäsitus on. Ja teeb ka musta tööd. Teeb musta tööd, et ei ole ka nagu halb Kalevile selline pikas perspektiivis. Ja Rossi käes on ka pall siis. Ross Freimanis, Killingsford, Keedus ja Veidemann. Selline viisike võimalis ka ja Ross võtab veel ja Eiffusi vastu sealt imeb selle vea välja. Ja see on Timole neljas viga ja kiirusega võtab ette, et kaitsemängija teadupärast liigub selge ees, et raske ka takistada.
Ja Rossi on üldse ta raske takistada. Veidemann. Jäävad seal mehed kattesse kinni. Veidemann paneb viske teile. See läheb mööda ja jälle. Jälle on Killingsport seal, kes selle laua lükkab omadele. Ja selle mehe Killingsporti katted on nagu need, mida nüüd võiks ilusti jälgida. Kui sirgelt ta seisab seal ja kui hästi on see ära fikseeritud. Et selle pealt on nagu ütleme, tagamängijal super hea edasi nagu tegutseda. Nagu me nüüd ka nägime. Katte tagant tuli Rossi ja pani kaks punkti ära. Rossi arvel on nüüd 9. Ja Kalev Edu on jälle 9 punkti. See on nüüd kolmas kord täna, kus Kalev juhib 9 punktiga. Rock tuli sealt korra välja. 48-48 oli siis viigiseis. Toronin uuesti. Ja seal saab rünnaku aeg täise. Ja Veidemann teeb vaatamata sellisele kehvale võibolla tervislikule seisundile päris head kaitsetööd ka. Ja nüüd tehakse Veidemanni vastu viga. Ja Veidemann ikkagi täna on saanud ju ka päris korralikult ikkagi juba mänguminuteid. Siin vastu kümme täis juba. Jaa, et Veidemann võibolla vajab seda mängupraktikat. Või, no me ei tea täpselt, et siin on pigem jälle see koostöö lipimine. Et väga tähtsates mängudes Kalev nii-öelda oleks ühte löögirusikas. Ross ja paneb selle viski sealt mööda. Talts saab lauapalli kätte. Taltsile on see neljas lauapall. Talts ise on saanud 7 punkti siia maani. Sabas kohe laseb. Ja see vise läheb mööda. Aga vise oli selline, noh, tipa lihtsalt pikk. Oli väga nagu täpne, aga natukene pikk. Et viske käsi tundub mehe tõesti selline hea olevat. Keedus. Ja Keedus paneb kotti ja Keedus on täna teinud palju minuteid ja paneb ka üsna resultatiivselt. Keedus arvel nüüd 11 punkti. Alust 8. Natuke panime talle juba juurde. Ja aga suurim eduseis siis Kalevile 12 punkti ja kus see Rock selle korvi nüüd siis välja imeb? On see Kurbase kolmene? Ei ole. Ja ei ole. Ja Rockil on raskused nagu nii-öelda sellist kindlat punkti ära tuua. Ja Harper tuleb väljakule nüüd. Sealt võib tulla sellised ebatraditsioonilisi lahendeid, et saame näha. Harperi väljakult visked on siis hetkel 7-2. Ja vaba visked 5-1. Veidemann otsib seal Killingsporti, hästi otsib ka ja seal ei ole mitte kedagi kodus. Ja Killingsport on veel 2 punkti ära ja 15 punkti on selle mehe arvel nüüd. 39-23 on laud ikkagi WC Kalev Cramole. Ja kui 7,5 minutit on mänginud ja Kalev on juba 70 punkti visanud, siis kindlasti kaitsemänguga rahule jääda Gert Kullamäe ei saa. Kurbas. Rokke. Talts. Laseb sellise tunnitud kolmes, aga sel laua põrkes sees ja no sellised asju Jonar Talts esituses me näeme ikkagi no mitte iga mäng, aga üle mängu. No üks selline pingevaba vise, et pead viskama viimased sekundid ja eks see õnnega pooleks värk ole seal. Aga tal ikka juhtub ka jube palju sellist asja. Killingsworth võitab nüüd kõvasti ja võtab selle palli Kalevile tagasi. Seal on Olmre, laseb selle kolmes ja see on meeter üle korvi. Ja Saabas saab kätte, kas võtab ette. Sokku viga ei vilistatud ära. Saabas lõpuni annab Harperile. Ja Harper paneb seal mööda. Harperile andis sellise äle uubi, mida Harper ei ootanud hästi. No, oleks pidanud ikkagi ära lahendama seal Harper. Oleks võinud, jah, et sellise, tal ei ole sellist massi taga. Et ta on tundnud ka selline kergelaga tüüp olema, kes tahaks siis pool kiiret. Sani Kiitsemoodi selline mängumees, et selliseid kergeid auke asju, et nagu kehaga mängu väga ei arrasta. Olmre saab veel proovida ja võt nii, het tagasi pani meeter korvist mööda ja nüüd paneb kohe uuesti teele ja Olmre teine tava kolme punkti ise täna. Ja Taltsi kolmene neutraliseeritud nii-öelda ja sama seis seda. Kurbas. Sokke. Kurvas veel. Talts laseb ühe kolmese kohe veel otsa. See läheb nüüd ka mööda. Päris nüüd selliste lisetega ikkagi Rock ennast siit mängu tagasi ei too. Ja seal ei jõuta ka ütleme lauda. Killingsport ja Harper lendab seal kohe minema. Ja 2-1 ka veel. Või. Ei siiski. Nii. Ja kaks viset. Et ühene viganti. Et kaks vaba viset. Või lihtsalt
ei saagi siin ja ikka kaks vaviset. Ja kaks vaviset, kus juures nüüd on siis Rockil viis viga täis. Vähem kui 4 minuti ja 10 sekundiga. Ja Kellingsford paneb oma esimese vabaviske täna mööda, seni oli 3-3 pannud. Läheb ja Kellingsfordi arve 16 punkti, 9 lauda. Sabas, Sokke. Arver uuesti ja jälle on Kellingsfordi näpud vahel. Mees naudib seda mängu seal. Et naudingu võib saada, ma ütlengi, kaitsetööst ja sellistest pisiasjadest. See on nagu väga, väga hea mängu meie näitaja. Sabas veel lõpuni ja 2-1 tuleb seal 23 punkti Evaldas Sabase arvel. Ja mis poole läks praegu? See kord paremale. Nüüd läheb küsib keedust varrakmeest. No kurrat, sa ütlesid mulle, et vasak käsi tuleb kiinni panna. Aga mees läheb ka paremale. Läks ka paremale. Aga varrak ütlesid, tule istu puhka natuke ja järgmine kord paneme parema käega kinni ja siis on kõik. No nii, Evaldas Sabas vabaviske joonel. Ja pingil siis varak näitab õigustatud loomulikult keedusuunas, et meil ei ole vead täis, teeb iga ära, ära lase kahte silma panna ja õige veel püüta vabakat peale. Ja Rokko läinud kas maa alasse jälle. Reimanis. Rosse, 8 sekundit jääb. Sokk paneb kolmese ja see on kotis ja esimene kord maala murti ära. Ja Stendimus Oku arvel 11 punkti, 6 söötu, 4 lauda ja ainult üks palli kaotus. Ja need on näitajad, mida nagu aasta rings, et Timmu taga võiks ajada. Nagu, nii, et see on selline paras mäng, et mõnikord rohkem, mõnikord vähem skoori, aga need numbrid on head. Tanel Sokk paneb venna vastu kohe ka ära ja Tanel Sokk täna väga suuri numbreid teinud ei ole. Kellele see söötid tuli, et minu meelest ei ole ühtegi sinist mängumees, kui Preimani selle söödul asja. Kas Kullamäe tõesti tegi ja tahtiski kiiresse minna, et näitas korra oma triiksärgi alt Kalevi särki. Ja... Sööt tuli, Sokk paneb veel kolmese, see läheb mööda, Sabas võitleb ja võitleb palli Rokkile tagasi. Kurvase, Sokk, Harper ja sealt teeb jooksu. Ütleme nii, et mängu algus oli Harperilt ikkagi väga oivaline, aga edasi on ikkagi nool läinud alg. Paremaks ajada et, ja seda mängu teis ka näitab. Ja vennad oma vahel siis. Timmu palliga Tanel kaitses. Rosse. Reimanis. Sokke, Kellingsfordi. Ja jätis panemata, läheb sinna korvi alla Olbrele välja ja Olbre kolmele läheb mööda. Ja nüüd vist Kellingsford läks natukene liiga ahtel sinna lauda. Või mis? Otsustasid kohtunikud. Ja Kellingsfordile ikkagi viga. See on Kellingsfordile... Neljas. Kui sai tema vea, igates... Ei saanud, Freimanis sai. Freimanis on neljas. Kellingsford oma mängustiili juures ei ole teinud ühtegi viga veel. Ja vaikus oli õigustatud. Ja Sabas tuleb üle. Aega on 3.50. Aega on täpselt nii palju, et enam rohke eksida väga palju ei tohi. Kurvas. Sokke. Kurvas, Harper ja jälle on rünnaku aeg on läbi, Talst teeb veel ühe hädaviski ja see läheb nüüd mööda. Ja pikalt Rokko otsis seal et, ja ei leidud sellist head viskepositsiooni kui juba Kalev rünnakul ja Kellingsfordi võtab ette ilusti. Ja Harperi surub seal kindlasti ära ja paneb küll viske mööda ja Harper saab laua palli kätte. Ja et kui talle ikka sinna keha anda,
nagu pidada vastu see 2.5 sekundit seal selle võitlust, siis ta ikkagi läheb sellele viskele niiku nii, aga no, see on selline mitte enam kõige lihtsamise tema jaoks. Ja mees elab üle ka kõvasti seda möödaviselt. Jaa, kui mees sellise suhtumise ja tahtmise terve hooja mängib, siis on tegemist küll supermennaga. Sabasel on ka kõik suhtumine asjad paigas. Kelimsport võtab veel lauapallis ja talle 10. lauapall, nii et 2. tuubel on tulnud 16 punkti, 10 lauda. Ja Josh Boone samuti siis 16 punkti ja 9 lauda hetkel. Kui Sokk paneb selle viske, paneb mööda. Harper saab sealt lauapalli kätte. Harperile 8. laud. 2.45, nüüd on minut läinud ja skoor on sama ikka jätkuvalt. Harper veel võtab ette ja saab sealt lõpuks vea kätte ja see on Kelimsport esimene viga. Aga tegi kindla vea ära, 2 punkti nagu, no ei ole taha. Eriti veel Harper, kes läheb vabaviski joonele, seni 5-1. Täpselt nii, jah. No ja nüüd siis suit uuesti mängu lõpus väljakule, jah. Vaatame, kas silmad säravad ja tahab veel siin midagi korda saata. No väga nagu ei sära hetkel. Võime siit platsi kõrvalt öelda. No. 2 venitust ja... Ja Harperi vaba vise ikkagi ei luba. Uuest üks. Teine läheb. 7-2. 2.36 minna. Kelimsport. Timmu Sabase vastu kukub, aga suudab selle söödu ikkagi ära anda. Ja hästi Ross lõikab ja jälle vaadake Kelimsporti mängu. Mees ootab rahulikult, ta teab, et see lõige sinna tuleb ja annab selle palli sinna ära. Ja selle mehe mängu on küll ikka täitsa lust vaadata. Ja selle Kelimsporti teine restatiivne sööd ka tänases mängus juba. Et jah, pane sellisele mehele üks 7 senti juurde ainu ja kindlasti ta ei mängiks täna Kalev Cramos. Et lihtsalt loodus pole annud selliste pikka kasvu on, aga kõike saab kompenseerida. Ja Ross uuesti palliga. Võitjas pole elam kahtlust, küsimus on sellise numbrites. Ross ja Sabas saab selle palli sealt veel kätte ja läheb veel lõpuni. Enam söötma ei hakka, ise läheb lõpuni välja. Ja Evallas Sabase arvel on 26 punkti, aga natukene üksi on jäänud mees oma punktiga täna. Ja 26 tõesti, et mõnikord sa paned seda kontserti tähele, aga Sabase puhul siin nagu ei 26, no suurepärane mäng. Reimanis. Sohk läheb Sabase vastu kolmest panema, paneb mööda, Kurbas saab lauapalli lükata sealt Sultile, Sult edasi uuesti Kurbasele, kiireid lahendusi on Rockil nüüd vaja. Harperile korvi alla, hakkab sealt suruma ja 2-1 tuleb sealt. Kaua läks Martu Uuendrik laega, et mõelda seda vilet välja, aga välja mõttes. Jaa, ja Kelimsport oli seal tegelikult juba kohal ja vaatame uuesti siin, et kas ka on kontakti. No, no ikka kindel kontakte. Ja Harper vabaviske joonel, põhjan Harperi arvel siis hetkel 9 punkti, 8 lauda. 5 palli kaotus ja vabavise läheb mööda. Vaba viskab 8-2. Ja paneme need 100%-ideks ja me oleksime mängus, eks ole? Ja vaba viskab üldse siis 24-14 on 13-6 Kalevil. Freimanis ja sisse kukub see pall ja Freimanis ka jõuab siis kahekohalise punkti arvuni. 10 on tema arvel. Taltse. Sööd üle Kurbasele, Kurbase kolmene, see ei lähe. Talts võtab ise ründelava palli ja saab seal pea kätte ka. Nüüd Kelimsport on teinud lühiks aega. 3 viga. Ja läheb ta teine. Talts on nüüd 12. No ja nüüd näeme siis Rocki ülevälja pressinguga, et kui 30 sekundit jääb mängida, et no, hiljaks jääb. Natuke hiljaks, et... Ja näe, on abi ka, pall saadakse kätte. Ja Kelimsport teeb sealt veel vea ära. Nüüd see on talle kolmas ja nüüd läheb veel Talts vabaviski joonele, aga tõesti hiljaks jääb sellega, jah? No, tundub ikkagi selline väike katsetusvärk täna siin, et natuke paar minutit oli selle
oli nagu aeg paar minutit tagasi oli tegelikult ju selleks õige aeg võib-olla juba või näem sundkäik juba, et tegelikult üle 10 oli ka siis vahe. Talts 1 veel. Vaba viske täna Taltsil täna 5-5. Ja 6-6. 14 punkti nüüd tema arve. Ja läheb sööt ja Boone peab seal päästma. Ja suudab ära päästa ka ja jooks tuleb. Astub küll joone peale. No nii, nüüd on küll Kert Kullamäel vaja mõelda, et miks seda kõik ei hakati tegema siis, kui 34 sekundit ei mängida. Harper. Oi, oi, saab nüüd otse vale sööt ja nüüd saab talem ka palli üle viia. Harper taas selle palli kaotuse tegi seda Harperile 6 palli kaotus tänasel mängusel. Nüüd on kõik 81-73 lähevad numbrid protokolli. Kalevi meeskond.